Adapun nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah ditanya tentang nasab beliau. Beliau menyebutkan nasabnya sampai kepada Adnan. Dalam kitab ini dinyatakan nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Ada berapa disebut? 21. Ada yang pegang buku kah? Nabi sebutkan berapa? 21. Kenapa tak cukup Muhammad bin Abdullah saja? Kenapa sampai disebutkan sampai 21 dia punya atuk disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, seboleh mungkin kita mengenali asal usul kita, akan semakin terpelihara kita punya marwah dan kita punya kekeluargaan. Tahu tidak kenapa satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada kaum muslimin, katanya, satu hari nanti kamu akan menawan kota Mesir. Kalau kamu berjaya menawan kota Mesir, hendaklah kamu berbuat baik kepada penduduk Mesir, karena kamu ada hubungan silaturahim dengan orang Mesir. Macam mana orang Arab boleh ada hubungan silaturahim dengan orang Mesir? Sebab Siti Hajar itu dari Mesir. Siti Hajar itu ibunya Nabi Ismail. Orang Arab itu yang di Mekah, orang Quraisy itu keturunan perkahwinan Nabi Ismail dengan orang Arab. Jadi ninda orang Arab, orang Mesir. Jadi karena Siti Hajar orang Mesir, kata Nabi, engkau hubungan kerabat dengan orang Mesir, situ ninda engkau yang keberapa itu orang Mesir. yakni ingin merujuk betapa pentingnya untuk kita mengetahui keluarga yang dapat kita tahu hubungannya melalui nasab. Nah, maka dalam hal ini baginda Rasulullah menyebutkan nasabnya sampai yang ke-21 dan juga ingin memberitahukan bahwa pada setiap orang yang disebutkan namanya ada sejarah tersendiri yang menunjukkan bagaimana kehebatan setiap orang daripada atuk-atuknya Nabi Muhammad SAW, karena ia ingin menjaga juga identiti dan marwah Rasulullah SAW sebagai seorang yang berketurunan daripada keturunan orang-orang yang mulia dan orang-orang yang baik, supaya tiada apa-apa tuhmahan daripada orang-orang kafir yang menuduh yang bukan-bukan kepada Rasulullah, di antaranya akan dituduh daripada asal-usul keturunan yang tidak baik. Maka bukan itu yang berlaku. Keturunan Nabi adalah keturunan daripada orang-orang yang mulia, orang-orang yang baik, sehingga orang-orang Quraisy yang tidak beriman pun tak dapat nak tuduh Nabi daripada asal-usul keturunannya. Di dalam ahli sunnah wal jamaah meyakini bahawa setiap Nabi itu dilahirkan daripada keturunan orang yang baik, karena ingin menjaga identiti Nabi itu sendiri sebagai orang yang menjadi wakil atau menjadi rasul kepada Allah untuk menyampaikan risalahnya, berasalkan daripada orang yang baik, supaya tidak ada kecacatan pada marwah dan kehormatan Nabi itu sendiri daripada asal usulnya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, katanya, innallaha astafa Kinanata min waladi Ismail wastafa Quraisyan min Kinanah wastafa Hashiman min Quraisy wastafani min Bani Hashim. Allah memilih seorang namanya Kinanah, keturunan daripada Nabi Ismail, ada orang namanya Kinanah, ini dipilih oleh Allah.
Daripada Kinanah ada seorang bernama Quraisy. Quraisy itu gelaran, nama sebenarnya adalah Fihr. Jadi daripada keturunan Kinanah yang banyak, Allah pilih seorang bernama Quraisy. Daripada Quraisy keturunannya banyak, yang dipilih Hashim. Daripada Hashim ada banyak juga keturunan, yang dipilih adalah Rasulullah. Dan dengan demikian hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ini ada menunjukkan bagaimana Allah memilih untuk nabinya keturunan yang baik, orang-orang yang terpilih. Oleh sebab yang demikian, bila semua orang-orang yang dipilih itu oleh Allah Subhanahu wa taala semata-mata untuk menjaga nabi daripada asal usul keturunannya, maka di sini ulama memandang dan melihat bahwa semua keturunan nabi yang ke atas tanpa terkecuali mereka adalah orang yang dipilih oleh Allah semata-mata untuk menjaga nabi itu berada dalam sulbi laki-laki yang baik dan berpindah kepada rahim wanita yang baik untuk dilahirkan sebagai seorang insan yang membawa rahmat kepada seluruh alam. Oleh sebab itu beliau bersabda, "Ulidtu min nikahin la min sifah." Aku dilahirkan daripada hasil perkawinan, bukan daripada hasil perzinaan. Walaupun pada zaman Nabi dilahirkan itu belum lagi ada agama dan orang banyak menyembah kepada berhala, namun baginda sudah menisbahkan aku dilahirkan daripada hasil pernikahan, bukan perzinaan, yakni bukan sembarang-barang perhubungan laki-laki dengan perempuan, tetapi hubungan yang dipelihara, hubungan yang bersih, hubungan yang suci, sehingga beliau dilahirkan daripada hasil pernikahan. Dan itu untuk mensabitkan tentang kehormatan dan marwah seseorang sebagaimana saya jelaskan di awal tadi, melalui pernikahan dan bukan perzinaan. Hadza berkenaan dengan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.